Akasbani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pazari ahanbada maroiba pau Rajapal Anusuya Uike na hairi haksangi kaya dan tauba haibasi khwaidagi singthaningai oiba thabak amani CLP leader Okram Ibobina hairi Raja sida santi puraknaba haujik nongmai kapnabagi thodok thokliba si lephanba tangai fade Imphal West Imphal East amasung Kaksing jilada hayang ayuk pung 5 dagi numidang wairam pung 3 phawba curfew komthokani Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi Saudi Arabia ki Pradhan Mantri Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud ka unakre amasung leibak asigi oina sahi khudingi piba Science Award Santi Swarup Bhatnagar Award pinaba scientist tarani thoigi ming laukthokre Rajapal Anusuya Uike na hairi miyoibana hingba natraga siba haibasi iswargi khutta leiba tarabasu kanagumba amana haksangi kaya donate tawbiramba tarabadi maduna miyoiba kayagi punsi kanba ngamgani asigumba thabak asi aikhoina miyoiba khunaida pibiramba asauba dan ama oigani wafam asi ngasi Langol da leiba Siza Hospital da pangthokiba haksangi kaya donation tawbaga mari leinaba thoram amada phongdokhibani Rajapal na hai haksang kaya donation tawramliba miyoi aduna Magna Laikhidraba matungda atopa singda singthaningai oiba tengbang ama piramduna hingbagi sapsaba wahan thokle halli Imphal East amasung West Jilla anigi District Administration anina Police Department ka khusamnaduna Porompat ki Jenims Hospital dagi Siza Hospital phawba Green Corridor thamduna donation tawramba haksangi kaya sing puthok pusinda khudong chahalli Organ transplant जो कि मणिपुर में 2 अगस्त 2023 को पूरे उत्तर पूर्वी क्षेत्र में पहली बार किसी व्यक्ति की ब्रेन डेड होने पर पहली किडनी अंशदान और प्रत्यारोपण का कार्य किया गया इम्फाल पश्चिम के दिवंगत स्वर्गीय श्री सारुण बम कैनेडी सिंह की आकस्मिक मृत्यु होने पर उनकी किडनी दूसरे जरूरतमंदों को ट्रांसप्लांट की गई उनके परिजनों के इस साहसपूर्ण और पुण्य कार्य से आज 2 व्यक्तियों को जीवन मिला है आप जानते हैं कि ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट की एक कानूनी जटिल प्रक्रिया है और इसमें मृतक के परिजनों की सहमति परमार्थ भाव से प्रेरित होकर अंशदान के लिए आवश्यक है ngasi thoram aduda leikhidraba matungda masagi kidney sing donate toramba miyo emagi imung manungda ikai khumna botki Rajapal Anusuya Uike ga Indian Red Cross Society IRCS Manipur gi mihut kangbuga ngasi Imphal gi Rajbhavan da unakre unabaduda raija sigi sing amasung tampaki mafam singda hangliba relief camp singda leiriba miyoi singda tengbangi polam sing ningthina yohanabagi matangda khanakhi amaromda Imphal West ki sekmai gi mera paibi singa ngasi Rajapal Anusuya Uike ga unakre sekmai police station gi manung chanba Khamran Awang Lekai dagi miyoi ama ngarang mangkhibaga mari leinana Thogdo adugi matangda yengsinbinaba Rajapal da maira paibi singna taksinki Rajapal na su hiramasi gi matangda thuba matamda thabak lokhatkani haina thajaba pikhi CLP leader Okram Ibobina hairi Raja sida santi puraknaba haujik nongmai kapnabagi thodok thokliba si lepagi tangai fadaba lei Imphal gi Congress Bhavan da ngasi tongan tongan ba political party taragi miyoi sing yauna pangthokiba paumi singa unabada Sri Ibobina hai Raja sida santi leitana Irang asigi santi gi oiba warusin puraknaba wari sanaba ngamloi aduna nongmai kapnabagi thabak sing khudakta leptuna nakal ani gi marakta santi gi wari sanabagi tangai fadaba lei Sri Ibobina hai Shanti leitraba kraida wari sanagani nongmai kapal lepnadraba kraida wari sanagani ahanbada nongmai kapal lepnaba shanti hanjal hanba aduga next ta do's and don'ts si yani yaroi haiba group ani haiba tare masi wari sananaba singselakpasidi koina takshabagi wana te suggestion gi wani state level da ngambiragana ngambire ngambiraga government of India na nakal amni nuksi kausalaga number 1 noi khudakta violence or nomai kapna ba si khudakta lepgadabni we want peace Manipur da leiba praja sing si waman ngre Raja sida paumina taba to pamioi singna press thaba sticker nappa gari sing thaubidanaba amadi press sticker jacket sing lituna sathok sasin thaubidanaba All Manipur Working Journalists Union amasung Editors Guild Manipur anina thadorok pacherola mana miyamda appeal tauri Raja sida haujik leiriba irang sida paumi singna miyamda pau phanghana ba honabada awaba khudongcha daba kaya mayok naringai cherak asida
register tawdaba media practitioner, blogger, YouTuber na singba kaya amana paw lawbagi namada miyam tinba mafamsingda sangsilakpadagi miyamda samamnaba pokhalle. Masigi mathakta mathau tawjariba pawmisingda sauna apanba oire. Police amadi law enforcing agency singnasu press thaba base jacket amadi sticker sing sijanai haiduna hektama komthok piganu makhoi sing adu ningthina masak khangdongna bo honabiyu haina serol aduna makhatari. Handakta Pondicherry da pangthokhiba South Asian Fraternity New Delhi gi numit nini gi mifamna Manipur gi wathok khanaduna amasung wathok asi santi oina loisin hanaba marilenaba authority da appeal tawba haina warep lawkhre. Council of Higher Secondary Education Manipur ko semna lawba kumsi sahi class 12 ki improvement parikha gi fall ngasi lawthokle. Parikha sida punna mahiroi lising ani chani yangkhaini thoi thabagi manungda mahiroi lising ani chani kuntra taruk pass tawkhi. Pass tawbagi sangzada manfudara mapan dasmik ani mapan oikhi. Tabiriba pawasi akasbani Imphal dagini. Imphal West, Imphal East amasung Kaksing Jila da hayang ayuk pung mga dagi numidang wairang pung taruk pauba curfew komthokani. Thawbal Jila da hayang ayuk pung mga dagi numidang pung nipan pauba curfew komthokani. Aduga Bisnupur Jila gi oinadi hayang ayuk pung mga dagi nungthil pung mga pauba curfew komthokani. Bisnupur Jila gi manung chana laiba wangu ahalup mayai lekai Suthek Community Hall da free medical camp pangthokre. Camp adu RIMS Authority Non-Teaching Employees Welfare Association gi midyang makhada Regional Institute of Medical Science RIMS Imphal na sinduna pangthokhibani. Camp adu da medicine, ENT, ophthalmology, gynecology, dermatology, clinical psychology, orthopedic amasung pediatric department ki doctor singna analayang gi thabak sing chathakhi. Manipur da May 3 dagi thorakliba irang asiga mari lenana tha asigi nipanda state cabinet mifamna lawkhiba warep ki matungina irang asina maram oiraga mangta khraba yumkai amasung lanthumgi kheti puron pigani haina lawthokhiba compensation gi value asi matamga sunadre maram asina sarkarna hiram asigi matangda amuktang khanabiyu haina Meetei Society Surachanpurna thadorokpa cherol amana phongdorakli. Raija sida leiriba irang asiga mari lenana tha asigi nipanda Imphal More lambigi palela thokhiba thodokduda senaba kuntaruk suba Assam Rifles ki personnel singi matakta high level court martial inquiry tawnaba dabi tawri haina all Manipur nupi marumna thadorokpa cherol amana phongdorakli loinana thodok adu lub asina kanba mongda condemn tawrakli. Food Corporation of India FCI gi godown singda sana thaknaba polam sing yorokpa amasung miyamda yenthokpagi thawong sing pak sana khanganaba pandamda mahiroi singda takpi tamba bigi thawram FCI godown Thawbal da pangthokre. Tharamadu FCI gi mijeng makhada FCI godown Thawbal na sinduna pangthokhibani. Petroleum yauna raija sida nongda darkar laiba polam sing puba gari sahum ngasi ayuk jiribam thadoktu na Imphal tamna sangkhre hairi aikhoi gi jiribam paumi nga them biswajit na hai ngasi ayuk pung 8 adwaida Imphal gi damak jiribam thadokhraba gari sing aduda LPG puba gari nifu petrol tanker kunthra manga diesel tanker tarani thoi amasung har puba gari 33 yauri. Gari sing adu security ga khanba section thoranga loina na Imphal tamna sangkhibani. Mathang sahi da pangthokadoriba 9 suba Lok Sabha mikhal gi damak Ukhrul amasung Kamjong Jila da sem saba honare aikhoi gi Ukhrul Pawmin hai Outer Manipur gi mikhal da mirep oigadoriba retired IRS officer K Timothy Jimmy ki mikhal gi meeting ngasi Kamjong Town Hall da pangthokhi miyam gi meeting adu da Ukhrul amasung Kamjong Jila gi miyo kya saruk yakhi. Akasbani Imphal dagi pauta biri. Pradhanmantri Narendra Modi nangasi Saudi Arabia gi Pradhanmantri su oiriba Yuvraj Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud ka unakhre. Yuvraj asi 35 suba G20 mifam yaunaba thangja numita New Delhi da thunglabani. Lusingba ani na unaba duda Bharat amasung Saudi Arabia gi marumapang oibagi mari amasung strategic partnership ki matangda kupna khanakhi. Tharamduda wangangbada Pradhanmantri Narendra Modi na hai Malemda santi amasung chawkhatpa puraknaba honabada leibak ani gi mari fagathanba yamna maru oi. Bharat asi Saudi Arabia gi laloliti ki khwaidigi chawba ani suba leibakni aduga Saudi Arabia asina Bharat ki laloliti ki khwaidigi chawba mari suba leibakni. Leibak asi gi oina sahi khudingi piba Science Award Santi Swarup Bhatnagar Award sahi asi gi oina scientist tarani thoida piragani. Award asi sahi ani lab luraba matungda handak pinaba lauthorakpani. Science and Technology Mantri Dr. Geetchandra Singh na hai handakta loishin khiba G20 mifam asi
लेबाक असिगी टेक्नोलॉजी अमसुंग सेल थुमगी लमदा सिंथानिंगाई ओइना पाइखलिबा थबकसिंग मालेमगी लेबाक कयागी ममांगदा उथोकनाबगी तांजा अमा फंगले मपान थौरम मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हाइरी भारत न G20 की प्रेसिडेंट ओइदुना अनौब वाखलोन मालेमगी ओइबा वाफम कया मवोंग मरिल ताहनबा खेनबा लेरंबसिंग कोखनबा अमसुंग मोड अमता ओइना यानहनबा ngamle हाइबदु न्यू दिल्ली G20 लीडर्स डिक्लेरेशन उतले सोशल मीडिया दा थागपा वारोल अमदा डॉक्टर जयशंकर हाई मिफम मनुंग अदुदा मपुंग ओइबा मित्येंग मालेमगी खा थांबा सरुकता थामखी अमसुंग नुमित निनिगी मिफम अदुदा हौजे हौजे पांगथोकलिबा थबकसिंग मपुंग ओइना उतखी G20 मिफमगी अहानबा नुमित यानखिबा G20 डिक्लेरेशन अदुदा मेंबर ओइरिबा लेबाकसिंगना G20 इंडिपेंडेंट रिव्यू ऑफ मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक सिंगी एडिक्वेसी फ्रेमवर्क सिंग थबक ओंथोकनबा G20 रोड मैप अयाबा पीखी अमसुंग मधु आशा लेना पांगथोकनबा अपील तौखी अफ्रीकन यूनियन बु G20 की मेंबर ओइना हापसिलकपा अदुबुसु डॉक्टर जयशंकर न थागतखी अमसुंग मधु असौबा माई पाकपा मनी हाइना सिंगथाखी डॉक्टर जयशंकर हाई प्रधानमंत्री की वाखलोन मिफम अदुदा लाकदौरिबा सही सिंगदा ग्रोथ अमसुंग चौखटहनबगी मयेक सेंगबा लंबी अमा ताकले मोरोको द रिक्टर स्केल दा 3.9 यौना अकनबा युआर हाखिबा दुदा सिखिबा मिगी मसिंग 2,200 हेनख्रे मियोई 2,200 हुंबुद्रा तरुक रोमना सोकले लेबाक अदुगी मीडिया की रिपोर्ट मतुंगिना हौजिक युआर हाबा सिदा यामना फिबम थीना सोहनखिबा एटलास सिंगसांग परेंगदा लानमी अमदी एड वर्कर सिंग चंगसिनख्रे इराय नुमिता थोखिबा युआर हाबगी थौदोग सिदा मियोई लाख 3 रोम हेनबगी पुंसिदा काइबा थोकले हाइना यूनाइटेड नेशंस ना पारी अफ्रीकन यूनियन बु G20 की परमानेंट मेंबर ओहेनबा मोड अमता ओइना वरेब लौखिबा दुबु अफ्रीका की लुसिंगबसिंगना तरामना ओखी मखोय अयामबना मसी महौसागी लन मरांग काइना लेबा महादेश असि मालेमगी मांगदा हेना मपुंग फाना थोरकनबगी तांजा अमनी हाइना थागतनरी न्यू दिल्ली G20 मिफमगी थौबु ओइना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना अफ्रीकन यूनियन बु ग्रुप असिगी परमानेंट मेंबर ओइरे हाइना लाउथोखी AU बु G20 की कुनमाथोय सुबा मेंबर ओइना हापसिलकपा श्री मोदी की वाखलोन अदु अफ्रीका की लुसिंगबसिंगी वारोलदा निंगथिना यावबा उरे AU ना सही क्यादगी ग्रुप असिगी मेंबर ओइना बाहाइजदुना लाकपनी मसिगी मेंबर ओइरकपासिना मालेमगी ओइना सिंगनरकपा कया कोखनबा महादेश असिगी खोलाव अदु हेना काना हलगनी AU कमीशन की चेयरपर्सन मौसा फाकी मोहम्मद ना ब्लॉक असिना G20 की फुल मेंबर ओइना संगलकपबु तरामना ओखी AU की हानगी चेयरपर्सन साउथ अफ्रीका की राष्ट्रपति साइरिल रामाफोसा श्री मोदी ने लाउथोखिबा वारेब अदुबु तरामना ओखिबा अहानबा लुसिंगबसिंगी मनुंगदा अमनी केन्या की राष्ट्रपति विलियम रुटोनसु अफ्रीकन यूनियन ना G20 दा यारकपबु तरामना ओकली इजिप्ट की राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सिसी नसु AU ना G20 की मपुंग फाबा मेंबर ओरकपदा नुंगाइबा फोंदोकली ngaksil मंत्री राजनाथ सिंह ना हयेंग यामना मरु ओइबा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट मरिफुदरा संगारगनी प्रोजेक्ट सिंह अदु लुपा कोटी 2,294 चंगना बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन BRO ना पाइखतपनी प्रोजेक्ट सिंह अदुगी मनुंगदा 13 ना जम्मू कश्मीर दा 23 ना लद्दाख दा 53 ना अरुणाचल प्रदेश दा 5 ना मिजोरम दा पाइखतपनी नुमित 5 नि सथगदबा असम विधानसभा की मिफम ngasiदगी दिसपुर दा हौख्रे मिफम असि नौना साबा विधानसभा की बिल्डिंग दा अहानबो इना पांगथोखी सरकार की पाउन हाई मिफम असिदा अनौबा बिल 8 यावना बिल कुलुमदोय पुथोकलबा याय असम की पार्लियामेंटरी अफेयर्स मंत्री पीयूष हजारिका ना विरोधी दल सिंगदा मिफम असि निंगथिना सथबा याहनबा तकसिनखी मिफम असिदा विरोधीना हंदकता सिलसा कोदा सथखिबा लम तकथोकपगी खोंजंग पोचेगी ममल वांखलकपा अमसुंग राज्यदुदा मै ngahak laitana mutpagi wafam yauna सरकार की मथकता वाफम कया पुखतुना तकसिलबा याय अरोइबदा मरोइबा पाव अमुहना राज्यपाल अनुसुया उइके ना हाइरी हक्सांगी कया दान तौबा हाइबसी ख्वाइदगी सिंथानिंगाय ओइबा थबक अमनी CLP लीडर ओक्रम इबोबिना हाइरी राज्यसिदा शांति पुरकनबा हौजिक नोंमै कामनबगी थौदोक थोकलिबा सि लेफहनबा तंगाइ फदे इम्फाल वेस्ट इम्फाल ईस्ट अमसुंग कक्सिंग जिल्लादा ngasi ayuk pung 5 dagi numidang waram pung 3 phawba curfew komthok kani प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना ngasi सऊदी अरेबिया की प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज अल साउद का उनखरे अमसुंग लेबासी की ओइना सही खुदिंग की पीबा साइंस अवार्ड शांति स्वरूप भटनगर अवार्ड पीनबा साइंटिस्ट 13 की मिंग लाउथोखरे पाउलोइजरे